Styrmir, þetta var hörkuleikur og maður sér það á þér, það berðist merki út sem þú blóna sér og... Já, þetta var hörkuleikur og sérstaklega í seinnáleik kom svolítið leynir út í seinnáleikin og þeir voru bara sterkir og við kannski svona mötsum mikið intensity á þeim fyrir hann í fjóra leikunda og svo náðu bara harkið út, sko Já, þeir svona mistu aðeins út að ykka leikarna í þriða leikunda, maður sá það kannski að vörðin hjá Keflavík hafi styrst örlítið en þið virðið samt svona matza vel upp á móti, mjög hæg eins og, þú veist, þið eru að senda ykkur stóru menn út grún gíla sem 60% tryggjagt þegar nýtingur þetta virtist allt ykkur þegar gangu Já, ég meina, grún gíla sátti svaka leikina og þú veist og hann bara að sýna hversu góðurinn þú veist, hann hefur spilað í frábærum liðum út í Evrópu og hérna, hann bara með þvílíka reynslu og hann kannski einu sem með reynslum af því að vinna eitthvað í þessu lið og hérna Ég meina, hann bara frábæran leikinn í kvöld og talum ekki Larry í fyrirhálfleik og svo þetta bara þvílík liðsendi í þessu liði. Milka var rosalega líka í kvöld, en samt gaman að sjá, þetta eru svona fyrsta skiptir sem hann sér, sko, hann lenda á vegg í vörninu á móti og drungi til hans. Já. Við þekkið þetta báðir, náttúrulega landa. Já, ég náttúrulega býst við að öll liði á landinu hafi hérna reynt að finna einhvern í rauninni stóran kall til þess að matcha Milka. Þannig að hann var bara langt bestur inn í fyrra og búinn að vera mjög góður í ár og bara þvílíkur leikmaður en hérna mér finnst Adamas matsan bara vel á póstinum og hérna hann að gera frábært jobb þarna Það einn leikur eftir, svo sumar því, er það ekki? Jú, við stendum á það, við hérna ætlum að koma að brjála þér í Keflavík og vorum að taka hann leikmaður Læslega, það gangi ykkur bara vel Takk